morning jotono ge tini hingge ang miafru phayo miafru phai tini ge tabung ge to morning ge tini ge ang khwayo thangna nai tongo ge tamni bagai thana nai tong norno aro thangi nei surprise rainai ang tamni bagai thangi tong ge video khaimang phunong nai video khaimai ang ge to apana ang norno phunong nai just takai ke tabung ke ang tabung no basawi makang sui pai drop ke tabung ke ready ngai thangnai ang darabai thangna ni chongoi tongo ke nang nai men nai logeu tongli ke asungno tabung ke ang tukunai kai ready nai ta Last